Senina dingen turang uga pe denga sibenaken sermonta untuk Sabtu Pengarapen, mari ras kita ertoto, toto kita. Bapa si ni Surga, mindo kami kuasa Kesah Si Badia si mperlengkapi kami, segelahna i bas kami erbahan sermon enda, tuhu-tuhu Kesah Si Badia si ngajari kami, gelah seh kami ku pengangkan kerna sura-sura Tuhan. Pasu-pasundu Tuhan, kemahenNdu pe i bas kerina kekurangen ras keterbatasenna, gelah kata si isehkenna pe erguna man kegeluhen pelayanan kami. Serahken kami, ibenaken kami sermon kami bas gelar Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Salom, perpulungen ni Tuhan. Seh kita ku bas sermon untuk bahan khotbah kebaktinta bas Sabtu Pengarapen. Invokasio bahan untuk Sabtu Pengarapen enda ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 24 ayat 15, nina, "Pengarapenku man Dibata bali ras pengarapen kalak enda, maka lit nge kekeken i bas si mate nari, subuk kalak si bujur bage pe kalak si la bujur." Ogenta ibuat i bas Kitab Job 14 ayat 1 seh 14. Bagenda nina Kata Dibata, "Mula tubuhku nari pe manusia la ergegeh dingen kote. Gendek-gendek ngenca umurna, tapi dem kesusahen dingen si mesera. Desken rudang-rudang kap manusia, pedas terlak, pedas ka permelusna. Desken awih-awih permasapna, asa lalap bene ia. O Dibata, nggit kin Kam natap aku, ntah pe maba aku ku pengadilenNdu? Banci kin turah si mehuli i bas kalak si meluat nari? Umur manusia enggo leben itetapkenNdu, beligan bulanna pe enggo tertentu. Enggo igariskenNdu batas geluhna, janah lanai banci ikeparina. Ulanai pernehen ia, pelepas ia ersenang-senang, gelah banci meriah akapna seh dahinna si mberat enggo dung. Man kayu si itabah pengarapen lit denga, sebab kedungenna reh denga tunasna. Reh tuana gia uratna, dingen i teruh taneh macik tongkehna. Tapi kenca kena lau, mulih ia ertunas bagi sinuan-sinuan mbaru. Tapi adi mate manusia, enggo dung sikerajangenna. Mutus kesahna, ku ja dage ia? Bagi lau i bas telagah reh urakna, bagi lau anak ngeresap dingen kerah dungna. Bage me manusia si enggo mate, asa ndigan pe lanai ia keke, lanai ia keke kidekah langit lit denga. Kenca enggo medem, lanai ndigan pe ia medak. I bas doni kalak matelah buniken aku. Bunikenlah, seh enggo lepas rawandu. Jenari tetapkenlah sada paksa si tertentu, i ja iingetndu ka mulihi aku. Kenca mate manusia banci kin ia nggeluh ka? Wari ku wari aku tertima-tima, seh lepas paksa kesusahenku enda. Terjeng jenda si jadi bahan ogenta. Jenari sinen bas bahan khotbahta erpalasken 1 Petrus 4 ayat 1 seh 8, bagenda nina isina Kata Dibata, kegeluhen si mbaru. Erkiteken Kristus enggo ngenanami kiniseran kula, kam pe arus ipersenjataindu bandu alu perukuren si lit i bas Ia tupung e. Sebab kalak si ersada ras Kristus i bas kiniseranNa enggo ngadi erbahan dosa. E maka kidekah kam nggeluh denga i doni enda, kegeluhenndu arus ikuasai peraten Dibata, labo kerincuhen manusia. I bas paksa si enggo lepas, enggo cukup ndekah kam ngaloken perbahanen-perbahanen si merincuh usur kalak si lanai Dibata ngelakokenca. Kam nggeluh alu la meteh mela, iikutkenndu kerincuhen dagingndu, mabuk-mabuk, pesta minem-inem si nggesuh, nagih minem inemen si erbanca mabuk, janah nembah man berhala-berhala, e me perbahanen si bahansa manusia mbau. Tapi genduari mamang ate kalak si la nandai Tuhan kenca lanai ikutkenndu ia i bas kegeluhen si la mehuli e. Perbahan si e me maka kam ihinana. Tapi man Dibata arus ipertanggungjawabkenna dirina, e me man Dibata si enggo sikap ngadili kalak si nggeluh ras si enggo mate. Erdandanken si e maka Berita Si Meriah, Berita Si Mehuli, enggo iberitaken man kalak si genduari enggo mate, gelah aminna pe ia enggo kena hukumen kematen secara daging bagi kerina manusia, tapi secara pertendin ia terus nggeluh alu kegeluhen Dibata. Kerina si nasa lit enggo ndeher kedungenna, dage kuasailah dirindu, janah petenenglah ukurndu, gelah ngasup kam ertoto. I babo si e kerina, sikeleng-kelengenlah kam alu tutus, sebab keleng ate namburi melala dosa. Endam si jadi bahanta mulai ndai invokasio, ogen ras bahan khotbah, e maka temata bas Sabtu Pengarapen enda ikataken nggeluh bagi si ngena ate Dibata. Senina dingen turang, situhuna konsep nggeluh kalak si enggo ngaloken keselamaten, keterkelinen arah lias ate Dibata, e me pengataken bujur, ucapen syukur, ya. Endam si jadi dasar respon terhadap keselamaten. Alu kata si deban, kai pe kiniulin-kiniulin si ibahan kita bas kegeluhenta lanai bo gelah selamat, tapi erkiteken enggo iselamatken. Si enda me si njemba kita fokus ku Dibata, lanai ku dirinta. E maka si jagai ras si arahken geluhta bagi tema ndai, nggeluh bagi si ngena ate Dibata, sebab e respon keselamaten. Nggeluh bagi si ngena ate Dibata bagi temata ndai, tapi labo i bas suasana tekanen, keterpaksaan, ape ka erkiteken kebiaren. Jadi kekelengen Tuhan, adi sinen bahan ogenta ndai, perikop bahan ogen enda e me bagin jawapen Job man temanna si Sopar, si berusaha mereken pengapul man Job, tapi situhuna si pengapul e nanamna bagi sada tuduhen man Job. Enda kari banci sinen bas Job 1 ayat 6, kekelengen Tuhan. Jadi, Job nuriken sada penghayaten uga gendekna geluh enda upama, ntah pe iandingken bagi bunga si pedas terlak. Nah, pedas ka permelusna, pedas ia terlak, pedas ka permelusna. Kegeluhen si gendek ras ermasap-masap la lebihen asangken batang kayu si lit denga arapen amin gia enggo itabah, ayat 7 ndai. Jadi dijelasken, kayu saja lit arapen, enggo pe itabah, enggo pe macik uratna nina, tapi adi reh lau, nggeluh denga, kekelengen Tuhan. Jadi, kegeluhen manusia la lebihen asa kayu ndai. Kenca manusia mate, enggo mutus kesahna. Janah lanai jelas kegeluhenna, nina ndai bas ayat 10, kekelengen Tuhan. Jadi pemahamen Job enda, e me pemahamen umum jelma i bas konteks padan si ndekah. Sebab kalak Israel atau kalak tupung si e, kalak Jahudi memahami bahwa kesah ras kula e me sada keutuhen. Adi enggo mate kesah, enggo mate kerina. Jadi lanai lit kegeluhen, terlebih kinikeken kula. Doktrin si bagenda tentu mereken ngaruh ku carata kidekah nggeluh, kekelengen Tuhan. Jadi bage pemahamenta, tentu carata nggeluh pe kari berbeda. Adi lanai bo lit si man arapenken kenca kematen, tentu ya la lit perayaken si mehuli si man bahanenta bas nggeluh enda ngenca kari tempa jadi harapen utamata, ya. Jadi, i bas konsep kinitekenta, kenca sitandai Jesus, e berbeda ka. Adi enggo kita nandai Jesus, tentu justru kegeluhenta si genduari enda me sada investasi nandangi kegeluhen kenca kematen. Kai si bahan kita sendah, em si ialoken kita pagi. Jadi, bas invokasiota pe ndai jelas ikataken Paulus, maka pengarapen kalak si erkiniteken erat ras kegeluhen kenca kekeken i bas si mate nari. Erpalasken ndai Perbahanen Rasul 24 ayat 15. Nah, tentu, kerina enda kedungenna kari iterangi i bas Padan si Mbaru, bas bahan khotbahta enda, kekelengen Tuhan, pengajaren Petrus. Petrus nehken sada pengajaren Alu erbahan perbandingen, situhuna kalimat-kalimat si muncul i bas 1 Petrus 4 ayat 1 seh 8, adi megermet kita, enda metode pengajaren perbandingen uga arusna nggeluh adi enggo ras Kristus, ras uga nai tupung langa ersada ras Kristus, harus lit bedana. Si enda tujunna gelah ula nggeluh kita pekulah-kulah, maksudna kekelengen Tuhan. Enggo pe kita Kristen, tapi lagu langkahta la robah, ya. Jadi kekelengen Tuhan lit dua nina perbandingen ndai si megati ngkuasai kegeluhen manusia menurut Petrus. Si pertama, peraten Dibata, telei Theou, God's will, ya, di bahasa Junani ndai telei Theou. Enda berlawanan ras kerincuhen manusia, anthropon epithumiais, atau di bahasa Inggris legenda human desires, tapi hasrat, ya, ayat 2 ndai sibaca. Si enda situhuna dua hal enda, situhuna enda medan peperangen kerina kalak eragama, la hanya kalak Kristen. Peperangen antara si ngena ate Tuhan ras si ngena ateta, ya, temata pe ndai tentu nggeluh bagi si ngena ate Dibata, tentu hambatenna ras gua ateta ngena, berlawanan ras kai si ate Tuhan ngena. Jadi, menurut Petrus, kalak si enggo ersada ras Kristus i bas kiniseranna, enda mengingatkan kita ka situhuna ku tema Minggu tanggal 3 April, ya, si lewat, kekelengen Tuhan, ya, nggeluh i bas kiniseran Kristus. Menurut Petrus, kalak si enggo ersada ras Kristus arusna enggo ngadi erbahan dosa, ntah pe enggo ngadi ngelakoken kerina kerincuhen manusia si la ngena ate Dibata, terbuat ndai bas bahan khotbahta enda. Logika terbalikna e me, kalak si nggeluh denga i bas dosa, e me kalak situhuna si langa bo nggeluh i bas persadan ras Tuhan arah kiniseranna, kekelengen Tuhan. Jadi, bagem kebalikenna. La terjeng pengajaren ngenca isehken Petrus, tapi ikut pe ijelasken Petrus kai konsekuensi arah pilihenta dua hal ndai, si ngena ateta, si ngena ate Dibata. Nggeluh antara ngikutken peraten Tuhan atau kerincuhen manusia, kekelengen Tuhan. Jadi, kerina manusia si nggeluh ras si enggo mate kedungenna pagi ndatken penghakimen ras penghukumen. E konsekuensi, kekelengen Tuhan. Janah itekanken bas ayat 7, kerina si nasa lit e enggo ndeher kedungenna. Lanai lit waktu guna kita la ersikap. Jenari iajuk kerina kalak si erkiniteken gelah ngasup kuasai diri, la ikuasai kerincuhen. Jenari peteneng ukur gelah ngasup ertoto. Sebab lit ka enda kaitenna ras ertoto ndai ijelasken Petrus, ya. Petrus nerangken maka ertoto e me sada kondisi si ncidahken hubungen si la terputus ras Tuhan. Adi keterhubungenta ras Tuhan terjalin, tentu ngasup kita nggeluh bagi si ngena ate Tuhan, nina tema ndai. Puncakna, i babo si e kerina, and above all things, nina bas ayat 8 ndai, kerina i babo si e kerina, sikeleng-kelengenlah kam alu tutus. Sebab keleng ate namburi melala dosa. Adi kita ngkelengi sekalak jelma alu tuhu-tuhu, lit pe kesalahenna tentu lanai sipebelin, ntah pe dungna sitamburi i bas ateta keleng. Tapi adi la kin lit kekelengen i bas kita, kadang-kadang kekelengen Tuhan si la salah e pe sidaram-darami salahna ntah pe sipebelin-belin. Ya, jadi kekelengen Tuhan, kesimpulenna, nggeluh bagi si ngena ate Tuhan enda e me respon, feedback. Labo sada tujun, apeka keterbebanen, kekelengen Tuhan. Nggeluh i bas peraten Tuhan e erkiteken malem kal ateta. Si inget kiniseranna. Baru denga kita bas kari Jumat Agung sigejap maka tuhu-tuhu pengorbanen Tuhan Jesus e jadi penekanen i bas Sabtu Pengarapen. Jadi kekelengen Tuhan, kiniseran Kristus e enda me dalanna kita ngataken bujur guna keselamaten si enggo ialoken kita. Si enda enggo jadi ketedehen, lanai jadi sada keterpaksaan. Motivasi jadi hal si penting bas pembahasan enda, sebab adi la tepat motivasi ndalanken si ngena ate Tuhan, labo payo pendalanken kita bas lebe-lebe Dibata. Maksudna, motivasita lebe nerusken tema enda, nggeluhlah bagi si ngena ate Tuhan dingen e, bukan motivasita bukan karena terpaksa, tapi ucapan syukur kepada Tuhan. Endam jadi bahan sermonta untuk Sabtu Pengarapen. Tuhan si masu-masu. Amin. Ras kita ertoto, toto kita. Bujur Bapa, i bas sermon si enggo ibahan kami, Tuhan si masu-masu, persiapen-persiapen serayan Tuhan, belang-belang Klasis Medan Deli Tua, bage pe se-GBKP, si muat bagin i bas sermon enda, Tuhan si mperlengkapi gelah pelayanan kami tuhu-tuhu erguna man kerina perpulungen kami. Bagenda me toto sembah kami, Tuhan si masu-masu kataNdu,